Nama grup metal asal Garut, Voice of Bacheprot, makin dikenal di dunia internasional. Dalam konser bertajuk Retas American Tour 2023 ini, VOB panen apresiasi. Terbaru, VOB bakal kembali menggelar konser di negeri Paman Sam. Kali ini, Siti Aisyah, Firda Kurnia, dan Widi Rahmawati akan menjadi guest star band metal The Who Wear Your Souls. Hal ini terlihat dari unggahan resmi akun Voice of Bacheprot. Di konser yang berlangsung Oktober tersebut, VOB juga bakal tampil bersama band Blind Channel. VOB direncanakan kembali ke Amerika Serikat Oktober mendatang. The Who Wear Your Souls adalah band folk metal Mongolia yang dibentuk pada tahun 2016. Menggabungkan instrumentasi tradisional Mongolia, termasuk morinkur, topsur, dan nyanyian tenggorokan, band ini menyebut gaya mereka sebagai musik Hunu Rock. Sebuah istilah yang terinspirasi oleh Xiongnu, sebuah konfederasi suku kuno yang asal-usulnya tidak diketahui, yang dikenal sebagai Hunu di Mongolia. Beberapa lirik band ini mencakup tangisan dan puisi perang Mongolia kuno. Hu terdiri dari Galbadra, Gala, Sun Batar, Nyamjamstan, Jaya, Galsamjams, Enkasoikan, Enkyus, Bajagal, dan Tumulen, Temka Naran Batar. Mereka telah merilis album studio The Greget 2019 dan Rumble of Thunder 2022. Disorot vokalis System of a Down, Voice of Bacheprot makin terkenal usai tur 9 kota di Amerika Serikat. Beberapa media internasional ternama seperti The Guardian, New York Times, dan Washington Post mengulas kisah mereka. Alhasil, Siti Aisyah, Firda Kurnia, dan Widi Rahmawati. Terbaru, vokalis System of a Down, Sertan Kian, mengapresiasi langsung Voice of Bacheprot. Hal ini membuat para personil VOB bangga bukan main. Pasalnya, mereka sangat mengidolakan System of a Down, terutama Sertan Kian. Sebagai band beraliran metal, VOB punya mimpi berkolaborasi dengan Navikula, grup metal asal Bali yang terkenal dengan warna musik grunge yang dipengaruhi kebudayaan Bali. Adapun untuk level luar, VOB ingin manggung bersama System of a Down. Bagi Marsha, vokalis System of a Down, Sertan Kian memiliki ciri khas yang sangat disukainya.